ketika Pak Jarwo udah nggak tahan batuknya Dustin. Dia ngomong katanya, BPKB-nya Tin nanti ya. Lu ini- Tin dipanggilnya? Oke ya. Lu panggilnya Tin ya? Kayak nama buah ya? Iya, Atin. Iya. Jadi posisinya, posisinya Cing, tadi ya, nggak apa Jaro. Udah masukin. Ya, Maya, Bahaya sih. Iya. Maya buat lawe Pak Jarwo ya. Oh, buat lauk. Tadi pas tadi yang